Souvenir. J'avais 100 ans dans 2011 et une envie vorace de gober le temps. Je suis un déserteur. J'ai abandonné mon cœur dans une armoire entre un dictionnaire français-arabe et un vieux livre d'histoire. J'ai égaré mes repères dans le labyrinthe de la mémoire. Je suis une valise oubliée sur le quai d'une gare. Je suis une bouteille à la mer. Je suis une citadelle en ruine. Je suis une terre stérile. Je suis une nation en panne. Je suis un peuple en exil. Mon vieux chat ne ronronne plus à mes côtés depuis longtemps. Et j'aime mes illusions. J'avais 100 ans, dans 2000 ans, et quelques soucis de santé, de temps en temps, des allergies, des insomnies, des vertiges, des nausées, des migraines, des phobies. Je suis un nomade. J'ai oublié mon cœur dans une armoire, entre un dictionnaire français-arabe et un vieux livre d'histoire. Mon vieux chien n'aboie plus depuis longtemps et j'aime mes illusions. J'avais 100 ans, dont 2000 ans, et j'étais amoureux d'une gitane qui m'a ravi le cœur et l'enfermait dans une armoire entre un dictionnaire français-arabe et un vieux livre d'histoire. Je suis un orphelin, mon hirondelle ne vient plus m'apporter le printemps. Chez moi, c'est l'automne depuis longtemps et j'aime mes illusions. J'avais 100 ans, dont 2000 ans, et un ange sans ailes m'a blessé. Le sang a giclé, mon cœur a saigné et s'est réfugié dans une armoire entre un dictionnaire français-arabe et un vieux livre d'histoire. Je suis un pèlerin. J'ai fait appel à mes démons, j'ai rédigé mon testament, j'ai mis ma vie dans une valise, j'ai pris le train pour le firmament. Mon train ne vole plus depuis longtemps et j'aime mes illusions. J'avais 100 ans dans 2000 ans et j'ai oublié mon adresse et ma date de naissance. J'ai perdu mes phobies et ma sagesse, mon histoire et ma géographie, mes trésors et mes envies, ma femme et mes enfants, mes souvenirs d'antan. Mon cœur est cloîtré dans une armoire entre un dictionnaire français-arabe et un vieux livre d'histoire. J'avais 100 ans dans 2000 ans et je jouais à la marelle avec une petite fille rebelle qui allumait le soleil pour réchauffer la terre, qui éteignait la lune pour dormir un peu. Elle m'a ouvert la poitrine, a remis mon cœur à sa place et m'a murmuré en riant, tu es mort depuis longtemps, dans 2000 ans, et je n'aime plus mes illusions.